Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przyszli na najzedzeni. A teraz oddawam głos przewodnikowi jury, księdzu profesorowi Janowi Ja nie Kaszonowi. mam wiele do życzeń, bo jest na Kasiepi zdemały zdaję. Te se coś po kasiepsku. Kozani mam roz na miesiąc, a teraz w tym miesiącu 2 razy widzeni. Ja byłeś w Czerwińcu, już pewne w Pucku można po kasiepsku i ma rzeka, ale jest oba recesia, że są rzeczy co piękne, bare dokładno starannie z akcenta wszędzie pora lat wsteczny, ty my mieli tych polasiących parę wiele, my mieli takich co gorzej jest poezją. Z poezją no, po górach, dolinach, jo i tere, tak to idzie, jo i tere, żeby, ale to jest sztuka, to nie jest taki prosty nauczyć, żeby lądowanie było na prostym, a ty żeby z dołu zacząć i na wysutku nie idź w górę i jo, ale spróbować to, ale nieraz te wiesz, te są za ambitni, nie, na dzotci i ma nie jest taki prosty nauczyć interpretacji, ale bo one na tych falach nie chwytają, ale coś pięknego, my tu pora razy dosyć nie rozgodali, dziś jest bardzo wysoki poziom, także gratulacje teli, co Jopa Kasiepsko rozumie, jest tak bardzo cesia. Nie mam same się bez acesiec, byłem taki umgrały, ale starsi tak mają. Nie przesadzę ta z poziomem. Na dyrektorze proszę no dobra, księdza profesora. Ja. A proza, cole małe, wzorowo, my pora razy słuchali, tak, dramat, to sadzenie, my tu jesteśmy, w tym my siedzimy, coś pięknego. A ci, co słuchają Kozaniu, bo nie roztyś słuchą, ci wiedzą, że to jest bardzo ważne trafić prawie w tych, co słuchają, także widzicie jak pływają nasze na to mistrzostwo. My chcemy wsiadć ma odznaczenie dać, ale organizatorzy dodają, że nie, że to by była demoralizacja, także nie mają prawda. Jo, bo jak wszyscy dostaną porówno, to je nierówno. To je nierówno, to nie jest sprawiedliwe. Także ja im bardzo rad, że mógł tu być i taci piękni, kasiepści, literaturę sana słychać, a was narobia, a my bruz żniwimy. Także wielki Bóg zapad sieci ma szkolny maj i starszy ma, bo to rodzice też mają. Cole mało pewne mema, ja nie wiem jak kolmar kościch je, ale to cole mało mema ją dozdrzy, także niech was Pan Bóg nagrodzi, bo my nie musimy, ale jest z mojej strony bardzo rytmy, szczęśliwy. Gdzieś roz Pan Bóg dał w tym świątce, w tej ciestce kasiepści, przy tak bogatym, zastawionym stole mieć spart. Bóg zapłacę. Było tak bardzo, znaczy nie tyle miodno, bo realno, po prawdzie takie są sobie tyle, że takie, ale też jak na takich zędzeniach musimy so czekać, szukać dziury w całym, a do tego nie ma lepszego człowieka jak dr Tomasz Pufka, proszę. Tak zapowiedział. Wybaczcie, takie nie chcę, nie, Tomkie bardzo dobry człowiek, o dobrym sercu, ale mu większą wiedza i wyłapywa takie rzeczy. Coraz lepiej co inne. Łysą w lewie, żeledze, łekranki są łagodne i miłosierne. Może równo chcę, żeby mnie to Mamy tak Bóg zapowiadać o niewinną. Nie, tu trzeba powiedzieć, że to, co profesor powiedział, są pewnie podpisy, bo wiele robóty, wiele belne roboty. Faktycznie tu są specjalnie nie było do czego przeczepić. Jedno można namyślać, czy by inaczej mógł interpretować, nie? Budować na piance na przykład. Warto wiele przetrówkach zrobiono, prawda,
bardzo dobrze, we Čeci pauze na przykład, nie? Głosnost cechły zgodani, przyspieszenie tekstu na przykład, albo doprowadzenie do jakiegoś głównego momentu. Dobrze jest w całości prozy, wierszu tyś, no ale są takie plac, które nie według was najważniejsze. Nie? Żeby nie wszystko jak maszyną, tak kiedyś jak były te story maszyny do klepania, to one tak samo głośno chłedzały, nie? Żeby nie wszystko przeklepać, a jeszcze tak, jak profesor go To jest tak jak, przepraszam, jak my jesteśmy na Kozanim i kaznodzej jak ksiądz wrześci. Wszystko na wysokim C. Po 3 minutach się zatykają, nie tylko to sa nie dowytrzyma. A teraz były takie gawędy, były takie, że te chcesz wici. O, to jest. Owcigo, nie? Tak. No, bo faktycznie parę razy było tak, że my słuchamy jak godem... Świnia na grzmyt. Jak świnia na jak świnia na grzmyt. Jest prowadzony, a teraz by człowiek ciechu na jakieś uderzenie i chwila pauzę i może by cesi rzekły to samo z taką samą młecą. Nie? To jest wreszcie szkoła jazdy i niektórzy z was już w tym cielenku idą niektórzy, nawet a tu dwie osoby, jedna na pewno przeszły na drugą stronę, źle chodzi o ten kunst aktorski. Jeśli chodzi o wymływa, praktycznie małe co zdarzały twardy ze skropką. To jest ważne, jak wawita, no bardziej w słowie rzecy, rzecy i tak dalej, w całości w tekstach religijnych jest ważny. Ja tu niedaleko Gienek Pryśkości, niedawno mam powiedzieć Ci przykład z chórek Kasiepści śpiewały na górach Kalwarii Wejrości i tam była Gienka piesnia śpiewuno do Świętej Trójcy, w prawach wsielć go do becy, meznele cyl w ziecy. Rozumiemy, o co chodzi, nie? Cel w życiu, nie? Ach, z tych 6 chórów połączonych, masa ledzy, i to zdarzało się, kto stwierdza, powiedzą, cel w rzece. To często co innego znaczy. W całości na górach Kalwarii i w całości, że my to śpiewamy nad cia i ten. Także w języku kasiepskim to twardy RZ i mitci ze skropką ma znaczenie. I z tym mitciem ze skropką wam ma tam mniejszy kłopot. Co ciekawe, parę lat płestam piwo w przedziance. RZ jest za mitci. I go do ta zika, psiset, tak się paść na po chińsku robi. Ja nie wiem czemu. RZ twardy, nie? Żyka, rzek. Nie zika. Żalny chleb. Tak, rziany chleb. Żalny. To prawie przez skropką, nie? Żalny pokazać. Aha, no, okej, dobra. W każdym razie warto zwrócić na to uwagę, żeby to RZ było bardziej twarde, a ze skropką to już w tym radzę. Tak. Z tych innych już tu wszystko było... No często takim słowa tam mogły sobie nawzajem, Jo. prawie to przyszła, nie? Jo. Bardzo często sobie Ziek. powtarzało, jak to miał, a były tam ze 2 takie teksty, że tak naprawdę jest miele odmiana tego. When przyszedł, to przyszła, no to bo jak to raz to trafi w tym, to już możemy tam przymknąć układ na to, ale jak mamy parę razy to słowo, to bardzo mocno było czec i no prawie w tym nie by było jasno to wyciągnięcie. Jeszcze czasem są zdarzyło, że my nie odróżniamy u zamku głę, wymłewę u zamku głę, łed ulabializowany głę. Na przykład mamy łyśkłe i łuśkłe. Czyli ta różnica? Łyśkłe, łuśkłe. Łyśkłe, łuśkłe. A w dzisiaj się zdarzało, że były 2 łuśka, czy 2 łuśka? Jak do końca nie powiem, chyba 2 łuśka. Łuśko w łuśku. Jak gdzieś takie ucho wewnętrzne pewno. To co wymawiają inaczej. U zamkły to jest łuśkłe, okrągłe, piękne, a łuśkłe i płaści. Łuśkłe w łuśku. Rozumiej to, o co chodzi. Meciejemy. A meciejemy. No, a to chodzi. Próbujemy zrobić. Nie. Po malinku, aha, jeśli chodzi o aktorskie rzeczy, czasem są z nami zdarzą, że nas ponoszą i że my przeakcentowiwamy. I to, co na początku, że warto sobie zaznaczyć, aha, w tym moim tekście najważniejsze jest
No lepiej jak to jest na końcu, nie? Ty dawa fajno budejta i co wszyscy spyzywają, a tu jest Cesio i powie to jedno słowo i załatwione. I wszyscy było tak kupionych. Wszyscy czekają na to, to je gardzi pójść, żeby dotrzeć do tego, co jest najważniejsze, a przede wszystkim, żeby sobie zaznać, a żeby zaznać to trzeba rozmiać tekst. Pora razy się zdarzało, że tekst nie był zrozumiony w całości w młodszych kategoriach. No, zastanówmy się, to jest prośba do tych, co przygotowywają, czy tekst patriotyczny, Percika na przykład, wtedy pisał piękne teksty patriotyczne, czy łęce na dowód do recytowania przez dziecko. Czy dziecko rozumieje, czym go to. Czy to Niemcy w krampuny, na rambę, ten tekst, czy to Niemcy parodia ciasa, co nie zrobi, tego tekstu patriotycznego. W moim odciecem w jednym przetowku dziś to tak bałem. Łepasyjmy na teksty patriotyczne. Lzie poważny tekst powiedzieć. Miło co je lzi powiedzieć tekst, niż patriotyczny. To jest całości temat i nie każdy się wozi na to. To wszystko chyba z tego, co miłso zaznaczone. Nie było pola silniku tak. Także jeśli rozgratuluję, to idę w dobrą stronę. Telewizja mnie zapyta, jakie są wnioski, bo się bardzo cieszymy, że to coraz więcej ledzy potrafi tak dobrze gadać po kasiepsku. Pytanie, co zrobić, żeby z tym języka wrócić do domu i żeby doma gadać po kasiepsku. Niech to pytanie właśnie łetemkły, tyś dla was, bo w terenie jest ta guernium kasiepskiego języka, to znaczy pochodnia. Wajsta tu ma co swicą, noce. I noce bez języka kasiepskiego, bez swicy ta kasiepskiego języka. Co zrobić, żeby ten język w waszym wykonaniu dotarł do nobleści wam ledzy i żeby oni go płynie sledali. Ale walny kozami, co? Ja bym jeszcze dodał, że tak poprawdę wedle mnie, nie wiem jak tam inni jurorzy, ale zdywym jest to, że nie byłbym w sztandze wskazać ni żadnego ze słów występu takiego, że od razu je mógł sobie napisać z moim tym, nie mu dali co słuchać, to jest słaby. Nie? Wedle mnie nie było ani jednego takiego, bo to równak co zderzało, nie tam jak przez lata pamiętam, że no czasem takie, albo ktoś mógł gorszy dzień, albo może był gorzej przerektowany, albo nie wiem, niższa konkurencja w powiece było. I tak słuchamy poprawdę tam, nie wiem, 3-4 zdania i wiemy, że no niech on sobie domancie do końca, bo sobie przerektował, ale już wiem, że nic z tego nie widzę, to zysu, bo żadnym tekstem bym tak nie mógł rzeknąć, nie? Każdy było tam nut wyłapywać wszystko, bo no tak ci drobno. Stawka wyrównana. No, to naprawdę, no, też mi się zdaje, że tym bardziej wertu chwali z pewno szkolnych, starszych i wszystkich, co ryktowele, bo wiemy, że pewno dzece, czy nawet młodzy na samą z siebie mało kiedy takie sztandze są przeryktować, to są ludzi gładzone waj roboty, za co jestem bardzo wdzięczny, bo to, że my są państwo komy i mamy się z czego cieszyć, to jest profesor rzekł. Was ona robi, ta na mancie, tam my przyjeżdżamy na gotowy. I fajnie, że sigo tak po różnym tekstem, że sigo tak po nowych utwórców i po klasyka. My cały czas zastanawiamy, co tą klasyką nie tak naprawdę, bo jedno trochę ta klasyka, no lepsi wykonani, ale je tu i ma i kwestii i z nowych, jak Liszczyńsko na przykład. Bardzo fajno, że daje ta szansa i ma nowym autoroma prezentację, bo to dla nich ty się woźni. Wiesz? Wtedy Ania powie, jak to jest dla nich woźni. Jest bardzo cieszę, że tu mogę być. Się z płeci stronie stołu, tak poprawdza, i działają na te prześciepiętnych występy z rzadku recytatorci, bo takie moje doświadczenie do studii i takim się przezerała. I to, co jest najważniejsze, to do czego my idziemy od tych najmłodszych lat, aż do dozdrzeniałych, do tej kategorii, to celi jeden z filmu recytacją. I to było dziś widzieć. To jest drogi zadanie. To co zaczyna od świętego wybioru tekstu i dobioru tekstu do dziecka. I to jest zarówno widzieć, czy dziecko dzieje to, co gdy, bo my na to dajemy, nie? Na ta prawda. I to my płynąć z tej biny. I to co udało dziś naprawdę po przetrywkach, to było tak, to co tak wolno słychać. I wiem, że to dziecko,
czy ten młody człowiek bardzo dobrze wie, o czym on gada. No i za tym my tu prawie maśla wszędzie zdajemy w komisję. Ale to jest droga robota. Ważne dla mnie też jest zdrała na to, jak ta recytacja zaczyna się tak poprawdza, nie od samego gadania tekstu, ale i od tego momentu, kiedy my wchodzimy na scenę, na bina, nie? Jak my stoimy, czy my tam rące nam latają, czy nie, to jest kwestia gestu, jeśli on wypływa z tego, co my gadamy i jest naturalny, to jak najbardziej na placu, to nawet kapaseje, nie? I czy ja, że mi ta rąka idzie, to niech ona idzie, a nie, że ją trzymam z tyłu. To nie ma tu idzie, żeby stać sztram, nie? Ale żeby to płynęło prosto z serca i głowy. Przecież bardzo większe ja osoblowie szkolnym, który robię z tym młodszym dzieckiem, ma błę. Tamta robota to jest przede wszystkim od szkolnego, nie? Bo dziecko świątno nie rzeknie, ono rzeknie tak, jak my mu pokażemy. I to jest naprawdę coś. Większe ja bardzo lubię. A kategoria przedszkolów, jakie staczyła z myślę, to była dosłownie bardzo wysokie robienie. My jesteśmy z Tomek Asogydyle, że i po pierwszych dwóch występach jesteśmy to rzekli, że jak tu wszyscy będą tak gadać, to jak się mogło tak stować. To naprawdę nie było nic do znalezienia. Były dwie takie mocne kategorie. W tym przedszkolowym. Ja. Ania, ha. Ale Elka też ładnie. Jak to jest z tej strony, widzę. Dzisiaj są bardziej też przestrza autorów, jakich wybiera dla swoich dzieci. No, sprawdza się Warłewską, bo to te mniejsi dzieci przedszkoli, a też no wiele Majkłewścikły było. Aleksandra, to jest ta klasyka. Także te dwa nazwiska, Darku, to też było coś. Te dwa nazwiska są tak przebijałe wśród autorów, jakich teksty dzieci nam przedstawiły. Zgadzam się tu z moimi przedmówcami. Rówizna jest coraz lepsza i czasem odrangłe je tego pierwsi czy drugi wybrać. No, ale co nam udało. Kategoria przedszkoli lepsi niż jedna tych dozdrzeniałych. A No nie miała tego zdradzać. no i nie miał zdradzać. No wiem, no ale... no tak weszło, ale no 1, 3, 4, 6, 7, 8, no i te strzydni. My jesteśmy bardzo rady, że uczniowie ze szkołów strzydnich, czy to są branżowi, czy to liceum, czy tam inna szkoła, że oni chcą też pokazać się i zaprezentować to, czego oni są nauczyciele. Choć tam widzę, że robię to taką bardziej ze strony pewno tego dziecka, że ono bardziej samo są przerechtuje. No i to by było. Jeśli źle idzie dobór tekstu, jeżeli można, jeżeli przerwę, to przepraszam. Ja, To też jest o tym gydele, to też tam są z profesorem między innymi obycieni, że jeżeli by się dało tak zrobić, to do czysta fejn, jeżeli też te dwa teksty, ja ci mamy, też jakoś dosyć paseją. To jest my też mieli w tej kategorii dozrzeniałych widać, że poezja i proza, możemy mieć rozmaitych autorów, ale może je parłanczec, albo tyma, albo jakoś tam inna znanka, co to mamy jakby wrażenie, że to jakby jedno opowieść, nie? Niby wiszta kogoś innego, proza kogoś innego, ale jak tego słuchamy, to są nam zdewy, że to jest taki całowny, kompletny występ, nie? Że co z rodzin parłanczy. Ja wiem, że to są letko gydy z tej strony i pewno, nie wiem, jak to ja nie wiem, no dozrzeniałem, no tam lat 20, 30, 40, to może inaczej na tym pomyśleć, nie? 50 plus. Wyśnij. Tam jest to sprowadzone na ten, ale we Strzydzece może wy też pomyśleć, czy nie dałoby się tak naleźć, nie? Jeżeli mamy jakieś, nie wiem, proza Aleksandra Majkłewścigłe, jako tam gydy łeczymś tam, to może taką wieś tam by się dało gdzieś tam też do tego dobrać, nie? Myślę, że mogłoby być też temu dziecku lepiej, bo ono jakby nie będzie z tego rytmu, z tej temy, jaką my, nie? Wiem, że to wice roboty dla Wajsy z bandy, ale tak to wiadomo, że to też robi na najwrażenie, nie? Bo to też świadczyło tym, że to co Anna rzekła, że ta recytacja od pierwszych chwil jest przemyślona, od samego wyboru tekstu, już to jest nad tym sadno i pomysł. I zwrócę też uwagę na pełc
a płeć po polsku była, na pełc tego, co pisze. Bo jeżeli pisze wiszta białka, to je wiedzieć, że lepiej będzie dzywcie, co to recytować. Rzadko jest zdarza tak, że białci piszą chłopści teksty, a chłopi piszą białogowści, to jeszcze rzadzy teksty. Jednak piszą tak zgodno z tym ciecym, z tym rozezdrzeniem według tej pełce, nie? Także w całości w tych mniejszych klasach no dobrze je wybrać do dzywcieca tekst, który pisze białka, w całości, że to są jakieś powoźniejsze teksty, a do knopa te, co chłopi piszą, tym bardziej, że jest czego wybierać. I warto pokazywać, że jest czego wybierać. Czasem są dużo tak, że ten tekst jest wyrazno opowiadany przez białka, przez chłopa na przykład, a go dzywcią, nie? Chłopsi tekst, jem robił, był jedzony, a go do dzywcia, nie? Dziś od takich przetrwków nie było, było naprawdę bardzo małe, tak po prostu dotknięte, ale na to warto zwrócić uwagę. Ten dobi repertuar jest ważny i no nie wszyscy potrafią wesoło gadać, nie wszyscy też mają takie nastawieni do takiej refleksji, nie? Do takiego smutnego czasa przeziecy. Jedni mają ADHD i tam ich jakoś by to wszystko powiedzieć, a nie jedne łabice szkolne no to powiedzą. Żarteja. Temu wortie to tak pewna faktycznie, żeby jedno było biały, jedno było czarny, albo jeszcze tam farny przeleżny. A przede wszystkim trzeba tak jak Ania Goda zrozumieć, co chodzi. To jest najważniejsze, tak, dla tych szkolaków, których kto so brakuje do stypendiów, wójtów i tak dalej, to jest podczerpnąć, że jest kuratoryjny. W kalendarzyku imprez kuratorów powinno go mieć ten konkurs jako roczny w swoim kalendarzu. I o tyle, że tam mało kto za zery, nie? To musimy równak promocja na plakatach, w mediach, na Facebookach i tam innych społecznowych mediach, rozmiarze Francji to co widzę, że to bardziej dać postulat do organizatorów jak do nas. Ale to też dowód to, że te oceny są tu zliczone, tam Punkty do bardziej wkładu. punkty są dodatkowe. Rekrutacja do szkoły wstrzymać. Ja, do średnich szkół i tak dalej. To jest już konkretne. Najbardziej. A to je od tego roku? Jo, tak, pierwszy tak. Ja. Także to są liczy. A mogę bez zwykłych. No. Mam eliminację i ale tam jest warenka tak lekko nie ja na tej, bo Nie my wiem. mamy strobelnego czytania Ja. 100 lat w Starome i tam, bo i warietaci, że przed tym organizatora nie jest szkoła, nie? Ako na festiwalu w Lepincach też mamy kuratoryjny, ale punkty nie są rechowane, bo nie mamy eliminacji. Eliminacji. Także rozmaite punkty czas miał. Jedno co. No ale tyłe je, nie? Także naprawdę Tego Myśmy samego szkoła. oglowy. A myślę, bez kuratory od pera lat i oni no derk wydają nam, że kuratory mówimy o szkoły konkursy, a organizatora konkursu jest muzeum. To nie jest szkoła, nie? I tak próbujemy to tam odpadać co roku. Dek tam były kuratory. Ale ze szkoły. To nasi, ale nie też inni. Aha. A jeszcze jedno, profesorze mogą to powiedzieć, bo to jest najważniejsze. To co nas wszystkich może obligować, kiedy są chwile zwątpienia, to 15 lat temu jak profesor mnie naprowadził na czysto inną drogę swojej roboty. Każdy ma kryzys, a zwłaszcza w społecznych robotach kryzysem przychodzą, bo to robisz, a byś to tylko na robisz. A wszyscy skrytykują, bo wiedzą lepiej. A profesor mi płaci się, kiedy był konkretnie na życzeniu, bo mnie nawet, i kiedy sama pisał na życzeniu, bo tyle lat jej był, a on pomioty, że przez życzenie ty to mają dostać do nieba. To jest najlepsza motywacja, robić po prostu swoje i to my sobie wydaje, że jak każdy znaje tak blisko wiary, religii, tradycji, że ma dobrą drogą i tą drogą możemy iść i Ale czy profesor dodał przez ja ci par zrzeszeni, to może... to jest, w tym czasie nie ma żadnych problemów. Czy jeszcze jakieś pytania o Czemu szkolnych? jest tak mało kategorii? Są inne konkursy w języku kaszubskim, czy Ewy Warmłewskiej, czy Maryjny. Są kategorie, jest więcej tych kategorii, tak? Bo tutaj na przykład jest trudne. Mówi 3-latek, a 7-latek. I to jest ta sama kategoria. Albo pierwsza klasa, trzecia klasa. A w innych konkursach są po prostu te kategorie bardziej porozdzielane. I to jest bardziej uczciwe.
Ja to mogę dodać, że my jak na Muzeum w Wejrowsie jesteśmy zmienili też i oni kategorie na klasy 1, 2, 3, 4, 5, żeby co 2 lata choć było. To znaczy nie to pewno tyle postulat do nas, jak do jurorów, ale do organizatorów, ale przekierzemy, żeby o tym pomyśleć, bo to też bardzo zanka temu wicy uczestników, nie? Co ty się myśla wyźnie, bo tu jest wielku zalat, co zmieszczą. I jest to uczciwsze wobec uczestników. No, nie? bo to z pierwsza a trzecia klasa to jest całe No to kupa. mój zywcia, taki okrągleśki. 3,5 lata. Jo, to 3,5 było roku. kapitalny, nie? Teraz ja wejdę od razu, bez żadnych konkursów i punktów. No tak samo moja Po córka, prostu pierwsza mistrzostwo klasa, świata. tak? Pierwsza klasa, a trzecia klasa. No. To prawda. Na miele stara w tych no, młodszych kategoriach achnąc tyle zasadą. Co organizator na pozwolił, tyle miele stara achnąc, bo i masą zresztą słuchałem. Nie chodzi o to, bo trzeba to traktować, ja zawsze mówię córce jako zabawę, tak też. Nie ma co się nastawiać na zwycięstwo czy coś, tylko po prostu gdyby te kategorie były bardziej porozdzielane, no to by było uczciwsze wobec dzieci. To prawda, znaczy to może bez też coś traci, bo że do jakiejś kategorii taci no młodsi może są zgłosy, na przykład jedno dziecko, gdy ono też no ciężko być jednym uczestnikiem w jednej kategorii, nie? Także to jakiś uzasadnienie ma, ale myślę, że to jest do rozważenia przez Czy organizację. myślę, że Tomek, jak są te eliminacje, to pewno 1, 2, 3, co 2 klasy, to chyba nie byłoby wieldziwe. No, I może to było nawet lepsze rozrzeszenie, jak po 2 z każdego kryzysu. może jo, faktycznie, bo my tu mieli taki jeden wydemik, żeby dać po 2 przejść z powiatu Weży, ale to co tu własnego, żeby bardziej te kategorie porozbijać, to chyba mówiłem się. Też na wicji bądze i ty tam za wicji dostąpisz. Bo to Może sprawiedliwszy kiedy jest faktycznie. młodzież, to nie ma tak widać tego przybicia, tak? tak. Ale kiedy jest na przykład 3-latek, a dziecko w zerówce, no to No już jasne. czy pierwsza, a trzecia klasa? Zgadzam, no. To taci wniosek przedstawimy tutaj też jakby To wasze was uwagi. przyjęcia partuje, także O, się warto przemyśleć, nie? Wiesz co, ty się podziękować za to, że miele leźność uczyć rozmaite domy taka siebiste. Cośmy coś, że bały po belacku, prawda, ja starniejszy go zapelało, mamy słuchać, ale jak świnie na grzmot. Ale rozmaite ciele i tak pomalinku jest próbował wciec ci od ześ uczeja słabską odmianę, czy chojnicką. Chojnicką jeszcze chyba dałeś weź po inicjalnym akcencie na przykład, nie? To jeszcze tej si są udowo, choć co trzeba przyznać, że Kasiewicz znajduje co rozwali standaryzowano i ujednolicono. No i na wciętku, nawet belo co sobie jeszcze brunią. Belo co sobie jeszcze brunią, ale szkoła robi to, że ten język z tobą coraz bardziej podobny jedno do drugiego. Już słabsi od Gdyni są nie różni, na przykład a zawodni są, nie? Z drugiej strony też pytanie, a to bardziej do naj, nie? Bo później jako taksować chłonic Kasiewicz z akcentem inicjalnym, bez labializacji, bez niczego żyjży, nie? Bo to równak też się w tych, nie? To też równak pewno by było... Byśmy musieli chyba wiedzieć, skąd ten uczestnik Ale to prawdziwy fachowcy to od razu weczeje. Nie, no przede wszystkim zwróćmy uwagę na prawdę. To co Ania goda, przede wszystkim prawda, a to, że kto zgoda inaczej, to jest dobrze. To jest dobrze. Tyle, że musi być ten konsekwentny, nie? Tak na serio. Jo, żeby to nie była peżna polasiony, a peżna... To w dyktandze jest ważne, żeby wszyscy pisali w jednym wzorce, nie? A tu w starszym konkursu, no ważniejszym to trzeba powiedzieć, starszym konkursu, jak to jest po angielsku? Diversity. No, to rozgraniczenie, ta wielofarbność, ten pluralizm międzyjęzykowy, benejęzykowy jest wielowartny. Francisz. Jest jedno, że takiego rzekły tu własna nagroda do tego wybioru tekstu nie są zbywy, że było no, szkolne wybierałem te teksty, a w średnich szkołach większość nie ma szkolnych, większość nie ma szkolnych. I nie wiem, może, żeby, nie wiem, jury, kryzowi, albo ktoś
jakby pomógł tym szkolakom wybrać choćby ten tekst, żeby pomóc, no choćby leno wybrać, żeby jakoś dać znać, no do kryzów myślę, że jest w stanie dotrzeć, żeby poemek choćby przybliżyć tego tekstu. Albo będą mieli jakąś lista lektur taką Do wyboru. do wyboru i nawet nie że całą książkę, na przykład obraza i słowa, ale dumy, kwiat, paprocy, zdjęcia pryczkości, czy zostać żeby wybrać sobie konkretne opowiadania, nie? Ja. No po prawdzie, by było to też pewno do organizatorów, tak, jeżeli ta rada i by się dało, myślę, że to po prawdzie będą osobliwie do młodzieży, nie? Do tych średnich szkół, bo tak to są szkolnych, które mają wiedzę bardzo dobrą sobie poradzą. Tym bardziej, że i na innych konkursach to co robi, jak na konkursu Kwelandów w Siemudze, jest wskazana literatura, z jakiej można korzystać. Na mystrze będą czytani, Darek robi tak, że co roku co innego jest wskazywany, nie? Tam jest wskazywany, konkretno, nie? Ale ty się rotacją, co roku co innego, nie? Także to rozpoczynamy. Ja. No kiedyś było wydane. Taka broszura. Jo, Tryder chyba tam Do mocy słowa. Do mocy słowa zwańcznej. Ja. Do mocy słowa zwańcznej. No Darek o tym nie wspomniał, ale on redagował i to za niedługo są w kodzie, będzie nowy zbiór prozy. Antologia prozy dla dzieci kaszewskiej, nie? Tak 300 stron z rozmaitoma powieściami, łet tomkowych powieśćków dla młodszych, Nie dla szkoleków, płetaci powieści, nie wiem, młodzi kuklińści dla taci młodzieżny lat 16 do 18 pewno. Także może to też będzie jako pomoc, że w jednej książce będą tam 300 stron opowiadań zebrane. I dla dziewczątków, i dla knopów. Do wyboru. Przepraszam, zieloną dwie. Z Majkówki mają z Remusa Noczanski trudów. Bo tam je dla dziewczęca drago wybrać jakiś dobry fragment. Tak, to wszystko z perspektywy chłopskiej. Ja sama kiedyś czekała odpowiedniego wejmka dla dziewczęca. Jakoś tam się udało, ale to jest drago. Także to do knopów ja, ale dla dziewczyn nie bardzo. Ja chętnie też, żeby ścigać do internetu, bo według regulaminu to są teksty publikowane. Ale publikowane to nie znaczy zieleno według smarą, to znaczy dreka, nie? To mogą być też teksty z internetu, a w internecie jednak też je dostali całoscenowych i Sigita też petenowy, pestegna, co Darek je redaktora przy tym, się do zimków. Też są taci szifci, wychodzą co roku, chyba. Zimk stegna w Pomeranii, często, a gęsto, no to i ta stegna prawie też, nie? A ty się dobrze w internecie ty się zazyrać, czy na kaszewską książkę, czy na ciec. Jak są jakieś nowe rzeczy, to oni tam są polą, nie? Także teksty pieśni mogą być. Sorry, mówię. Można śpiewać, ale tak, żeby ta śpiewa nie przegłosniała recytacji. Czy jeszcze jakieś pytania ważne i rozważyć wszystko, co jest meczele. Pewno jak jedno po werdykce jedno będą redderdzini, no to już wiemy, że takie. Tym bardziej, że tylko tak jak jesteśmy wszyscy gedele, to po prawdzie ja ci zdrobno ty decydowały, nie? To nie było tak, że było wyraźno widać, co ten tu lepszy niż obecnie. To często było tak, że taką punktację robili, że to tam jeden punkt decydował, a i egzekwo co trafiało. I był 4 nierósł w kategorii, nie to coś to zaczął. Jedna tam wezi osoba była, nie? A 3 i 4, no teraz co? No, albo i za to, że co na dzible do naszych bydanków i przez nalewiancy na Brawo do Ulębnia.